Wow, lihat teman-teman. Ada sebuah keranjang hijau yang tertelungkup. Sepertinya di balik keranjang ini ada mainan teman-teman. Ayo kita buka keranjangnya teman-teman. Wih, ternyata banyak sekali mainan di sini teman-teman. Mainannya masih baru, masih ada kemasannya teman-teman. Lihat, kita kumpulkan satu persatu ke dalam keranjang. Wow, ini ada sebuah topeng berwarna silver. Ada tanduknya teman-teman. Keren sekali. Kita simpan di sini. Ini lihat teman-teman. Wow, yang ini ada mainan Power Ranger berwarna merah. Keren ya. Simpan di sini. Wih, lihat. Yang ini ada mainan motor cross. Wah, mantul surantul. Kita simpan di sini. Lihat yang ini teman-teman. Wadidaw, ini dua buah pesawat berwarna putih dan biru teman-teman. Keren sekali. Ini sepertinya pesawat Garuda. Wow, mantul ya. Kita simpan di sini. Lihat teman-teman. Ada mainan superhero. Wow, ada Spider-Man, Hulk, Captain America, dan beberapa temannya teman-teman. Keren sekali ya. Masih baru teman-teman. Ada kemasannya. Ayo kita simpan di sini. Widih, lihat teman-teman. Ternyata ini mobil balap berwarna hijau. Wow, keren sekali ya. Kakak suka yang warna hijau teman-teman. Wow, mantul surantul. Kita simpan ke dalam keranjang. Wow, lihat teman-teman. Yang ini pun mobil balap, tapi yang ini berwarna pink. Wow, keren. Ayo kita simpan lagi ke dalam keranjang ini teman-teman. Lihat teman-teman, ada mainan pistol. Wow, ini pistol robot warna biru dan putih. Bagus sekali teman-teman. Ayo kita simpan juga ke dalam keranjang ya. Lihat, yang ini tertelungkup. Wow, keren-keren teman-teman. Mobil konstruksi. Ada mobil tangki, ada mobil ekskavator, ada mobil silinder dan yang lainnya teman-teman. Keren-keren. Ayo kita simpan ke dalam keranjang. Lihat teman-teman, yang ini mobil terakhir. Masih ada bungkusnya teman-teman. Ini mobil ekskavator, mobil bego, mobil pengeruk tanah teman-teman. Hahaha, keren sekali teman-teman. Ayo kita simpan lagi ke dalam keranjang ya. Mainannya sudah habis teman-teman. Sudah kakak pindahkan ke dalam keranjang semua. Sampai di sini dulu video kakak ya. Bye.